Zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi kha van chim tak van duh. Hi online Bawipa bia ngai tawntu hna le ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh. Bawipa duhnak a hngal i a zulmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Khuaruahhar a zaangfahnak cu in hmuhter ve ko hna seh timi kha van chim tak van duh. Tutan zong Bawipa na kan zaangfah khuaruahhar in kan hnu zarh kha Bawipa na kan zaangfah tuk i ka rak chimmi cu Khrihfabu hi zei ruang ah dah Lai miphun, Chin miphun hna Khrihfabu hi kan ralpa Satan kut chungah kan tlaknak kong kha kan hnu zarh ah khan Bawipa nih a ka chimter. Cu a ka chimtermi zong ka van peh chihmi cu zeidah si ti si ahcun hruaitu hruaitu ka si hauhnak te kha ka rak chim. Hruaitu ka hauhnak a ruang hi Bawipa nih a ka chim caah cucu kan hnu zarh ah khan hruaitu ka si hauhnak hi kan ralpa khuachia chung thong chung i kan chuah khawhnak ding Khrihfabu Lai miphun Chin miphun ah Khrihfabu chung i kan ralpa nih a control mi Khrihfabu vialte hi hi chung kan luat khawhnak ding ah hin kan khua le kan ram a dam khawh ṭhannak ding zong ah hin hruaitu ka si a hauhnak te kha ka rak chim i cucu hruaitu ka si a hau timi zong kha tlangtar ka rak telh chih. Cucu kannih zong a chuak kho men, a pemh lomi, a theithiam lomi nih cun kannih a chuak kho men. Sianginn kai lomi pa nih hruaitu ka si lo a si ahcun tiah a ti nan ti khawh men. Asinatein Bawipa nih a chimhmi um. Bawipa nih a ka fial ning a um. Bawipa nih tuah ding kan ram damnak ding caah Khrihfabu thong chung i a luat khawhnak ding caah hin pakhat hnu pakhat in luatnak kan hmuh khawhnak ding hin kan ram damnak ding caah kan ram hmanh i kan pawngkam ram hmanh nih ṭihmi ram a si khawhnak ding hin kan ram daihnak ding ca tiang hi a ka chimh. Bawipa nih a ka chimhmi si caah cu a ka chimh caah cun hruaitu ka si hau e timi te kha ka rak telh i cucu a theihthiam mi cun nan theihthiam lai natein cucu theihthiam lomi ca cun a rak har ko lai timi zong kha van chim tak van duh i zeitluk in dah kan ralpa rap kan i foihnak kha kan hnu zarh a ka chim. Cucu Bawipa nih a kan zaangfahmi si. Bawipa hi a ṭha tuk i a kan zaangfah lengmang i ti. Zei bantuk chung in thong chung kan luatnak ding zong hin Bawipa nih lam a kan tuahpiak zungzal. Kanmah minung tu nih kan duh le duh lo tu khi si. Cucaah cun Bawipa nih zeitluk in dah a kan zaangfah ko nain thong chung luatnak ding siseh, kan damnak ding ca siseh, kan khua le kan ram damnak ding ca zong siseh, daihnak ding ca zong siseh, cucu Bawipa nih a kan chimh lengmang ko natein ngeih kan duh lo caah a si timi zong kha rak thei hna usih. Kan hnu zarh kong te kha tlawmpal in van chim ta van duh. Tuten zong Bawipa nih a kan zaangfah i kan ralrin a hau tukmi, Hakha zong nih ralrin a hau bakmi, ai ralrin ding a herhmi cucu kan rak chim lai. Kan rak chim sami pawl zong kha zeidah kan ton cang timi zong kha nan van theih i ralrin a herhnak tutan zong Bawipa na kan chimter lai i kan hnu zarh kha Timote cakuat pakhat pahnih pawl kha a ka chimter. Ceilak te ma kha tam tam nawn te kha ka van chim. Cucaah atu ten zong hi Bawipa nih theihter kan duhmi Lai miphun, Chin miphun hna zong hi Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum chung kha, a ngan pathum chung te kha te cucu tlawmpal te van langhter ding, van theihter ding mi kha cucu Bawipa nih a kan pekmi si caah kan rak langhter hmasa lai. Cucu ṭha tin nan ruah dingmi Bawipa bia ngaimi hna le a ngai lai dingmi vialte hna le Bawipa bia ngai lo in duh paoh a ṭhu a diam hna. Zeitindah kan ṭhut kan dir lai, zeidah kan ton hna lai timi kha kan van i hngalhthiamnak ning khan Bawipa nih theihter a kan duhmi si caah cucu ka rak rel colh lai. Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum chung kha cucu ka van lak hna lai i ti tlawmpal khan ka van lak lai ca khan cu zong cu nan van theihthiamnak dingah pathum a ngan pathum chung kha a si ko lai i tlawmpal in kan langhter lai timi kha ka van chim ta. Ni hmanung bik, ni hmanung bik kha an phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah tiah a kan ti. Philh hlah tiah ti. Timote cu Timote kha Paul nih ca kuat tikah hin ni hmanung bik ni ah cun. harnak caan a si lai ti kha philh hlah tiah khan i cucu a kan theihtermi hong si. Cucaah cu harnak harnak caan kha harnak caan kha a phan lai timi kha a kan chimh i mi cu ti zei bantuk minung dah kan si lai timi kha a kan chimh cang. Mi cu ti anmah zawn lawng aa ruatmi te mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi a hak a kaumi aa phorhlawmi le lung a puammi an si lai. Zaangfahnak le zawnruahnak an ngei lai lo. Ṭhatnak kha an huat lai ti bak si. Minung kan si lai ningmi kha Paul nih Timote ca a kuatmi chungah nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan sining theihter kan duhmi hna cucu Bawipa nih theihter a kan duh a kan chimter duhmi kha ṭha tein rak ka ngaihpiak ning kha ka van chim ta ṭhan ka nolh rih lai. Hi kan harnak caan a harnak caan a si lai ti kha philh hlah ti kha a kan kuat i a kan chimh i mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak kaumi, aa phorhlawmi le lung a puammi an si lai. Zaangfahnak le zawnruahnak an ngei lai lo. Ṭhatnak kha an huat lai tiah a kan ti bak. Cucu van ruat ve hmanh u mu Lai miphun Chin miphun ah kan sin kha van zoh colh hmanh u van zoh colh hmanh u kha cun ka van peh rih lai hawi rawi a hmangmi an si lai duh paoh khuasa an si lai i phorhlawtnak in an khet lai Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai ti bak si hi mu Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai timi pawl hi van ruat hmanh u Lai miphun Chin miphun nak kan sining nihin kan nun cuahmah mi rak zoh hmanh u Pathian nakin nuamhnak khan duh deuh lai tiah ti cucu Pathian maw kan duh deuh nihin ah hin kanmah ca ṭhatnak nuamhnak ding dah kan duh deuh kan kawl timi kanmah nuamhnak ding ca dah kan kawl tlinnak ding ca dah kan kawl timi le Pathian maw kha Pathian kan duh maw duh hlah timi hi nan van theih khawh lai kha cucaah cun Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai ti bak si kan biaknak phung hi ti a lenglei in an i tlaih lai ti bak si kha mu kha kan biaknak phung hi a lenglei in an tlaih lai ti bak si nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zoh hmanh u cucu nan tlaih colh dingmi cu zeidah si ti si ahcun kha kan biaknak ti biaknak phung hi ti a lenglei in an tlaih lai ti bak si cu kan biaknak phung hi a lenglei in an tlaih lai ti bak si cu mu zohhmanh an tlaih lai a chung i a ummi a ti cang kha a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo ti bak si nihin ah kan duh maw Bawipa bia a ṭhawng tukmi kap hnih har vainam khuaruahhar Pathian a simi khuaruahhar hmelchunhtu a tuahtu kan Pathian khuaruahhar a simi a biatak kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang bia hi kan ngai duh maw timi kha van zoh hmanh u kan duh maw timi kha van zoh hmanh u a chung ummi a ṭhawng tukmi a bia kha kan duh maw nihin ah a bia a ṭhawng tukmi kan duh maw kan kaa cu kan duh kan ti men lai kan duh a bia kan ngai maw ngai hlah zoh hmanh kan duh lo nak a lang tuk Cucaah cun nihin ah Bawipa nih a kan chimtermi, a kan theihtermi hi ṭha tein Lai miphun, Chin miphun hna kan zapi tein ruat hna usih, ngai hna usih, zeidah kan tuah lai, zeidah kan tuah lai. Bawipa nih a kan theihtermi zoh hmanh u. A chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo ti bak cu. Tuak hmanh u. Bawipa bia kan duh maw? Aho bia in dah kan nun atu ah hin Lai miphun, Chin miphun ah kan mifim thiam hna leng zoh hmanh u duh paoh khua sami bia in kal kan duh ko lo maw? Kan kal ko lo maw? Tuah hmanh u. Zeitluk in dah kan kal? Pathian bia in kan kal lo timi hi zoh hmanh u. Hihin kan theihter colh hna. Pathian biang kan kal, ral kan doh, Pathian nih ral doh a kan fial nan tim vialte Pathian bia selo a ṭhawng tukmi kap hnih har vainam biatak a simi hi mah nih a kan fialmi um lo. Mithah Bawipa cu a bia ngaih in a ṭhawng tukmi thil a tuah khawh dih a um lo hmanh umter khawh timi khi hla hmanh a kan phuah khi aw. hliah le cang tiang hmanh a ṭhen kho dih tu khuaruahhar Pathian vainam an sak cu si cu mu. Cucu kha zoh hmanh u. Cucu an bia kan ngai lo cu. An bia kan ngaih lo ruang harnak phunphun kan tonmi ah khan zeidah kan tuah? Zoh hmanh u. Lenglei in kan i tlaih. Kan biaknak phung cu a leng kan i tlaih i Bawipa nih a duh lomi vialte kan tuah sak lo mei. Zoh hmanh u, zei ruang dah hika zawn hi Bawipa nih kan theihter timi rak ruat hmanh u. Zeidah na tuah? Zeidah na ṭuan? Khrihfabu nih zeidah ṭuan? Pumpak nih zeidah kan tuah? Te Bawipa nih a duh lomi rianṭuannak vialte hin zeidah an tuah timi rak i theih cio hmanh u, rak theih cio hmanh u. Kha cucaah cun cu hna cu ti hrial i zuam hna ti bak si. Tuah hmanh u. Cu hna cu rial hrial i zuam hna ti bak cu. Cu bantuk minung an rak chuah tikah si ahcun an chuak thluahmah la ti. An chuak thluahmah lai. Lenglei in phung le lam an tlaih cang lai. Bawipa Bawipa an ti cang lai i Bawipa nih duh lo vialte an tuah lai i a chung in biatak a bia ngaihnak a bia ngaih i a ṭhawng tukmi a sinak khan duh ti la lo. Leng in Bawipa an i tlaih lai i duh paoh in khua sami an si lai e tiah ti. Cucu an chuak lai ti nihin ah Lai miphun Chin miphun hna CCCB zoh hmanh u. Falam Hakha Thentlang zoh hmanh u. Duh paoh in khua kan sak ning khi mu ṭha tein rak ngai mu ṭha tein rak ngai tu ten hi a hram thawk a donghnak te ngai ṭhan mu kha kan chim cangmi zong ai tel lai i cucu ṭha tein ruat hmanh u riat hmanh u. Zoh hmanh u law, cu hna cu hrial i zuam ko hna ti bak si cu mu. Cun pakhat te mi theihter kan duh hna. Bawipa ka duh ka daw a timi hna, Bawipa duhnak ka tuah lai tiah ai timi hna te fek tein kan dir herhnak cah te kan duh pe hna. Bawipa bia a ngaimi hna atu Lai miphun Chin miphun chung zeitluk in dah duh paoh khuasa le kan biaknak phung hi lenglei bak kan i tlaih selo mei cucu nan ke el kho la lo el khawh dingmi om lo. Cucaah cun lenglei in kan i tlaih i a chung biatak Bawipa bia ngaihnak a chung biatak ṭhawnnak cu kan duh lo kan kaltak kanmah duh paoh tuah ding. Lenglei in Bawipa tiin kan duh paoh tuah ding nihin ah kan kal cuahmah lio hin Bawipa a duh a dawmi hna cah kan duh hna cah kan duh hna. Zoh hmanh ka rel ve cang lai. Zoh a ṭhawnnak taktak kha cu ti an duh lai lo tiah ti cu mu cu hna cu hrial i zuam hna tiah Paul nih ca kan kuat. Timote ca kuat a kan chimh. Cucaah cun hrial hna ti kan lung a fim dingmi zoh hmanh u. Kan lung a fim a haumi zoh hmanh u mu. Cun Bawipa a duh a dawmi hna cah kan duhmi hna cu zeidah van peh ṭhan ve ti si ahcun Khrih Jesuh he i pehtlai i Pathian nunning in nun a duhmi paoh cu ti hremnak an ing ko lai ti bak si ve. Cucu ruat hmanh u, ruat hmanh u. Hi dirhmun ah lenglei in kan biaknak phunglei an i tlaih cang caah duh paoh khuasak i a chung biatak Bawipa bia ngai duh lo minung tuanbia minung kan mifim thiam hna nih hitihin kan ṭhut kan dir lai kan tuah lai kan khua le kan ram ca an tim vialte khi lenglei in Bawipa tiin kan tuah lai timi vialte Bawipa bia in si ti loin cucu kan tuah lai tiah Bawipa bia ngai ti loin Bawipa nih fialmi tuah ti loin minung nih lenglei in kan duhmi hi tin si tin pei si cu ti i kan mifim thiam hna he tuai mipi hruaitu hna hi tuai in nihin ah sualnak pi tuah cuahmah lio ah hin duh paoh khuasak lio ah hin phorhlawt ruamkai i khah lio pi ah hin zoh hmanh u zoh hmanh u Bawipa duhnak tuah Bawi Pathian duh ning in nun a duhmi hna cu hremnak zong an ing ve ko lai e tiah ti. Cu hremnak timi hi theihter kan duhmi hna cu a phunphun si lai. Hi minung hna hi hrial hna ti tikah hin nan theih dingmi biathli biathli bantuk in nan theih dingmi cu zoh hmanh u hrial hna ti tik hin a tam tuk a tam tuk. Hi thil kong hin chim cawk ning si lo. Sinain theihter kan duhmi hna cu hi bantuk in lenglei i an kal cuahmah lio sualnak pi hi pakhat hnu pakhat an i chap cio lio pe hin Bawipa duhning ka nung lai na ti si ahcun harnak phunphun na ton ve hau. An tuahmi chung an um lai maw? An nunning na nung lai maw? A tam tuk, a tam tuk. Cucaah cun Bawipa duhning ka nung ko lai tiah nai ti si ahcun Nihin ah Bawipa bia kan chimmi hi na ngaih bak hau, na ngaih bak hau. Zeitindah a kan cawnpiakmi hi zeitindah kan nun lai timi hi hi bantuk an chungthu lengnal bantuk i a nungmi hna sin ah hin zohhmanh zeitluk in dah ralrin hau, zeitluk in dah hrial in hau tuak hmanh maw? Cucu Pathian duhnak tuah Bawipa duhning nun a duhmi hna cu nan lung a fim ding cu. Cucaah cun cu bantuk i te Pathian duhnak taktak tuah ding nun ding a duh lomi hna cu hi chungthu lengnal ka van peh rih lai maw? Sihmanhsehlaw ti miṭhalo le chungthu lengnal pawl cu ti a ṭha lo chin lengmang khan an um lai i midang kha an hlen lengmang hna lai ti bak si cu. Tuak hmanh. Ṭha lo chin lengmang in an chuak lai ti bak si ko cu. An nung lai zoh hmanh atu ah zoh hmanh u Laimi phun Chin phun hna pastor Khrihfabu hna hruaitu hna zoh hmanh u zeitluk in an nun chin lengmang an nun chin lengmang an rianṭuannak theitlai pawl a chuakmi pawl kan chimh ṭhan hna la zoh hmanh u kan chimh hna la kha midang kha an hlen lengmang hna lai i ti anmah le anmah zong kha an i hleng lengmang lai ti bak cu cu tuak hmanh u. Paul nih ca kuat ti kan zoh hmanh u. Cucun nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna cung bak ah a tlin tuk ning a fak tuk, fak tuk. Nihin an chim an relmi le sining vialte kha va zoh hmanh. Nihin ah Bawipa nih a kan theihter duhmi hi ṭha tein rak ruat law Lai miphun, Chin miphun hna kan cungah a tlung cuahmah ruah sur le sur lio kha kan ṭhut kan dir kan nun cuahmah lio a si caah hin hi lio te hin Bawipa ka duh a dawmi hna cah kan duhmi hna cu fek tein kan dir hau. Cun hi bantuk chung hin na ṭhut na dir ve si ahcun ai je cucu zoh hmanh hrial i zuam hna ti bak cu hi chung na dir na ṭhut na tuah na zulh ve hna si ahcun cucu Bawipa duhning nun nai tim lo tina. Cucaah cun cu zawn te cu kan theihthiam ning cu Bawipa duhning kan nung lai ti kan i tlaih si ahcun cucu na theih dingmi cu ralring tein kan ṭhut kan dir hau. Kan hrial bak hau. Kan hrial bak hau. Bawipa na fialmi, Bawipa na duhning ṭhut le dir kan i timh bak hau. Kan zapi tein keimah thawk in Cucu Bawipa a duhdawmi hna kan theih dingmi an chuak cuahmah an chuah cuahmahmi nan thei ko nain kan chimh hna cu mu. Kan chimh hna te hin kan chimh hna tikah hin cucu kannih cu kan ṭhut kan dir ning kha cucu Paul zong nih Timote ca kuat zong khan a kan chimhmi si ca khan cucu ralring tein Pathian duhnak Chikkhat ca te ah hin Pathian duhnak tuah loin hi zapi te duh paoh khuasaknak chungthu lengnal lenglei i kan biaknak phung tlei Bawipa Bawipa ti i duh kan duh mi paoh kan tuah bantuk ka tuah bilan ti cun tuah khawh si. Bawipa nih hin duh thimnak kan pek. Cu caan cu cu mi hna cu zohhmanh kan chim ta ve la a donghnak. Chikkhat ca te te kan nunnak seh kan ahohmanh amah khan khomi kan si lo cu. Cucaan chikkhat kan nun chung te cucu kan i thim lai i kan thih hnu khi tuak hmanh zeitluk in dah kan thih hnu ah khin zeitluk in dah caan sau caan dongh zong um ti la lo cu chim duhmi cu ṭhatnak a tuahmi kan si ahcun Bawipa bia ngaimi kan si cu zungzal nunnak nuamhnak ah Te cun pakhat cu zeidah a si? Chikkhat ca te lawng ai thimmi kan si cu kan donghnak khi kan chim lawh hna lai. Minung tampi hna nih hin kan theithiam lo. Cucaah kan chimh hna lai. Chikkhat ca te kan i thim tikah hin kan thi lai i dong hngal lo in kan nung lai. Asinain cu dong hngal lo i caan dongh um ti lo cungah zeitluk in dah harnak kan in ve lai. Thi kho ṭung lo hremnak khi hei tuak hmanh a fak tuk cu. Cunnak i a ṭha deuhmi cu forh kan duhmi hna cu Bawipa ka duh ka daw a timi mi hna zong keimah thawk in tuak u law hi caan tawite kan nun chung hin cun Bawipa duhnak tu kan i tlaih hna lai i hi caan tawite harnak chung hin cun zei kan ti lai kan har le kan har lai hremnak phunphun hremnak timi hi fungtuk le hremnak lawng si lo cu a phunphun si lo Timote kha ca kuatmi cu hi bantuk minung chungthu lengnak hna cu va hrial hna ti bak cu hrialnak te hna cu na hawipa kha hrial hau cang lai na hawinu hrial hau cang lai cu bang te hna cu a har la cu cucu ka rak tonmi bawipa duh paoh i ka lenglei lawng i Khrihfa ka rak si lio ve ah hin cucu hawikom ṭhaṭha kha kaltak an hau cang. Cu kaltak cu kha zoh hmanh u mu. Bawipa na zaangfah, Bawipa na umpi hau. Kaltak thluahmah si ko cu kha tuah hmanh. Cucu kaltak a si. Cu bang te hna cu na kaltak khawh ti lo si ahcun duh paoh khuasak i um ve ding kha cucu chikkhat ca te si na van theihthiamnak ding te khan mu Paul nih ca kuat tikah hin nai ralrin hau e hrial hna law a ti tikah hin duh paoh khua a sami hna na hrial lo si ahcun cucu na theih dingmi cu Okay, zei kan ti lai na ton dingmi kha makha kham ko cu kha ca khan theiter kan duh ve mi hna cu fek tein hi caan tawi te chungah cun hawi le kum lo i thut le dir kal caan zong um la cu hremnak an ing ko lai e timi biafang hi tampi chim awk chim cawk ding si lo nan tonmi cio ah khan um lai cu cucaah cun hei chim duhmi cu hi zawn te ka nolh ṭhan ko rih lai. Bawipa duh ning in nun a duhmi hna cu hremnak an ing lai ti bak ko cu. Cucu nan theih tuk ko, nan theih tuk ko. Cucu chikkhat ca cu Bawipa ca tu i nun kha kan i thim deuh awk si ko lo maw? Bawipa hna tlak ca kan huhphenh lai. Cu a phunphun kan thu kan dir ko lai. Cucu kan theih awk. Cucaah cun Bawipa i tlaih ko hna sih. Bawipa duhnak tuah ding le zulh ding tu kha i thim ko hna sih. Bawipa nih a duh lomi kaltak, Bawipa nih a duhmi tu kha fek tein tlaih hna usih law cu kan i tlaih Bawipa duhnak tuah tu i kan i tlaih ruang i kan tonmi harnak cu chikkhat ca te cu kan in ko lai ta. Chikkhat ca te cu kan ton cio ko hna lai ta. Cucaah cun ṭhawng u law cak cio u. Bawipa bia ka ngai la timi hna ngai ko hna usih. Cun Bawipa nih a duh lomi lam kan chim cu mah mi hin aa ngaihchihmi hna zong cah kan duh ve hna. I ngaihchih u law chikkhat ca te hin cun Bawipa ca tu ah pei kan nun deuh awk cu kan nun ah siseh kan thi a si Bawipa ca a si ti si. Nihin ah cun ram le miphun ca kan ti. Nihin ah Bawipa nih fial lomi ram le miphun ca na fanu na fapa nangmah nai pe ngam la maw? Bawipa bia si ṭung lo. Bawipa bia cu ka bia ngai u ti cu ka bia nan ngaih lo ruang tu hi harnak nan tonmi si tiah Bawipa nih nihin ni tiang kan chimter. Cucaah cun Bible zong ṭha tein zoh u law zoh u law nan i palh tukmi cu kan pa nih an chim hna lo tiah evangelist zong ṭha tein a chim hna lo kan pastor hna nih a ping an hruai hna tiah ka chimmi ṭha tein ngai hmanh u. Biakam hlun ral doh fialmi hna kan i lak lengmang ruang pei nihin ah mipi zong nan tlau cu. An hei fak hna. A phunphun a hei fak hna nan vailawm khim. Zeitluk in dah fah. Cucaah zei thei lo te hi Bawipa kut chung ka chanh hna i Bawipa zeihmanh thei lo i na kut chung kan chanh. Zei thei lo an thi lai. Bawipa caah kan thi lai, kan nung lai, Bawipa bia ngaih ruangah harnak kan tong lai ti si ti loin na bia lo ning an nung cang. Cucaah cun Bawipa na kan thlah hlan cu nangmah kut chung kan chanh ka ti. Bawipa bia an thei rih lo. Evangelist pastor in te kan mifim thiam hna in kan khua le kan ram nih Bawipa biatak hi a thei rih lo tiah Bawipa sinah ka chanh ve hna, ka chanh ve hna. Kha cucaah cun ti cute cu van kal bang van let tak cang selaw pastor hruaitu hna rianṭuannak i a chuakmi te hi ṭha tein rak ruat ta law timi ka van na cah ta hna lai. Ruat hmanh u, nihin ah an rianṭuannak vialte khi nan theih. Falam khua kan lak tiah an rak ti lio caan i ka rak in chimh hna kha nan thei cang maw? Ruat hmanh u, Falam khua kha cucu kan lak khawh ti le makha an rak i lawm tuk an rak i lawm tuk i aw an i lawmh tuk lio te ah khan Bawipa nih a rak ka chimtermi cu aw lawm tuk kan la ang ti te ka rak chimh hna. Cucu zei kan ti lai kanmah chung CC le CB kong zong ah siseh a phunphun Chinram te hi Bawipa bia kan ngeih lo ruang hi thil hna a chuakmi si caah hin tiah a kan chimter lengmang i kan pastor hna zong nih ngai duh loin cu tikah cun pastor hna nih rian ṭuan i Bawipa chaw le van siseh Bawipa nih thalazang a kan pekmi chaw a kan pekmi chung kan rianṭuannak i Bawipa nih pekmi chaw le va tiang zong in nihin ah mah le mah kahnak tiang le kha i tha ai nawnnak vialte hna hi Khrihfabu pastor hna rianṭuannak mipi rianṭuannak a chuakmi si. Cucaah cun meithal kan cawkpiak dih hna rian kan ṭuan. Cucaah cun nihin ah cun zeidah chuak cang ti si cun Falam khua kha kan lak khawh ti an ti nain an i lawm tuk ko nain mah le mah kahnak chuak cang tuak hmanh u. Cucaah cun Falam khua kha an rak i lawm tuk nain nihin ah cun te mah le mah kahnak tu chuak cang ngaihchiatnak chuak chin lengmang. Cucaah cun kan theih dingmi cu Bawipa bia kan ngaih duh lo si ahcun Falam khua hi um hna selaw kan rak ti kha nan thei ko lo mei. Falam khua hi kan lak dih ralhrang um ti lo ti an ti nain anmah le anmah zong an kap cang. Anmah le anmah an that cang. Cucaah cun Falam khua hin thu liam hna selaw nuam tein um hna selaw Bawipa bia cu ka rak chim kha mu. A dai dih ko cang ee, a him ko cang ee, an ti lio caan hin rawhralnak hi a tlung tawn ee, a phan tawn ee timi a ka chimter i a ṭha dih ko, kan thei dih ko an ti lio caan zong ah hin hmapu mi hmanh kha an chuak ṭhan lai i an tuk ṭhan hna lai ti si. Cun vanlawng a ṭhan lo hmanh vanlawng hmanh an cit lai i bom thlak cu an thiam la. Tuah hmanh u. Cu tikah cun a nuam ko e, a dai ko e kan ti lio, kan lang cuahmah lio caan ah khin rawhralnak, thihnak, ngaihchiatnak, fahsonak a chuak tiah Bawipa nih a kan chimter. Cucaah cun Falam khua hna zong nan theih dingmi cu nan pastor hna nih hi kong hi an i chim in cawnpiak hna lo. Cucaah nan pastor hna rianṭuannak i a chuakmi cu cucaah CB lei zong si hna seh, CC lei zong si hna seh, pastor rianṭuannak i a chuakmi cu cucaah cun pastor hna rianṭuannak a chuakmi si hi i kah i nawnnak i thahnak meithal hriamnam kan tlaih dih na mah mah i kah khawhnak ding ca rian an ṭuanmi lawng te cu hlan ah cun CNA te CNF an rak um i cucu cabuai cung biaruahnak dawh ramtang te lawng dan um le cabuai cung biaruahnak te bak an a kal ning tein an rak tuah tiah kan chim tawn kha mu. Cucu an rianṭuannak ralkap uknak khan duh lo caah ramtang an kal meithal tlai in cabuai cung an vai ruah i cucu an vai biakchawnh tikah an duhmi an pe kho ve hna lo. A ruang cu hruaitu ṭha kan um lo, Bawipa duhning kan nung lo timi hi kan chim tuk. Khrihfabu Bawipa duhning kan nung lo, pastor hna zong Bawipa lam an tlau dih, Bawipa an duh lo, Bawipa hmai kawl duh lo tiah kan chim lengmang. Siasal in bia duh paoh khuan sa, democracy an kal, Bawipa bia an kal lo, democracy an kal. A phunphun an kal ruangah hi thil hna kan tonmi si, kan hmuh khawh lonak si. Ha CNF CNA kan pal hna zong nih daihnak an rak hmuh khawh lonak hi Khrihfabu hmanh a pei. Ha Bawipa duh ning kan nun ti lo cu tiah tampi ka rak chim, ka rak chim. Cucaah cun nihin ah pastor hna rianṭuannak a van chuak chin lengmang i tu cu cabuai cung biaruah kha CNF CNA kan pale zong nih an kaltak te i ha pastor hna nih chimh le cawnpiak kha a van um ti lo i hriamnam thazaang van chuah i kan fanau tiang kha hriamnam an van pek hna tikah cun atu cu mah le mah i kah caan phan cang cu kha cuak tuak hmanh u. Cucu pastor hna rianṭuannak an ti tikah hin pastor hna rak ngai u, rak ngai u. Zeitluk in dah nan palh timi kan chim thluahmah rih lai, kan chim thluahmah rih lai mu. Hakha khua i ralring tuah. Na theih ning nih cu Hakha khua i ralring tuah. Falam khua kong kan rak chim. Cucu nihin ah a hram thawk cang. Khua sang am maw? Tuak hmanh. Khua hi nuam tein an sa rih lo. Khua ṭha tein sa hna selaw Bawipa nih an chimtermi a tling chin lengmang ding si. Ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tuk. Cucaah cun CB le CC hna zong ngai u, i ralring u. Bawipa bia hi rak zoh hmanh u. Bawipa bia a si lo nan ti si cun ṭha tein te ṭha tein i hal i chim ding cu ṭha tein i hal i chim ding. Bawipa bia si lo na pastor hna nih an hlennak hna zong hi kan chim tuk. Cucaah cun nan lung te tal hi fim ve tuah u. CB lei zong CC lei zong zeitluk na pastor hna nih Bible lo in an kal timi kan chimmi zong nan lung tal hring pah ve hme u. Zeidang tu cun lung awṭawm ngai nan um. Sinain pastor hna nih zeitluk in an hlen hna timi kong kan chim in nan lung zong hring lo. Pathian nak an fial nan ti salam rih. Lunghrinhnak zong nan nei rih lo. Cucaah cun nan lung zong fim pah tuah u. Nan lung zong fim pah tuah u. Cucaah CCCB a karlak ah hme tete bu nan chia nan ṭhen dih. Tuak hmanh u law nih chuak tuk zong nan si. Cucaah cun CC le CB te a bu in mu a bu ah nan chiahmi a si caah hin i ralring tuah u. Pathian bia lo in kan kal timi zong thei pah tuah u. Pathian bia lo kan kal ca hin kan khua le kan ram hi a ṭha lai maw? Kanmah thawng a ṭha lai maw? Kan sual tuk caah te kan sualnak hi tling khitkhet in Bawipa nih a kan inter hnu ah hin te Bawipa nih a kan zaangfah lai i cucu a tling tling khitkhet in a kan intermi a dih ahcun Bawipa nih a kan zaangfahmi daihnak remnak a ummi khi kanmah thawng in a si nan ti kho la lo nan ti kho la lo kanmah thawng nan ti kho la lo zei ruangah zeitluk in dah kan sual. Pastor hna zeitluk in dah an sual. Pastor hna nih meithal an cawk. Fanau vialte tlaihter, kahter, thuatter cu Bawipa nih fialmi a si lo timi rak thei u. Lungfak tuk kan chimh hna, lungfak tuk in. Cucaah cun hi nanmah funtom chom in Chin miphun hna nan i funtom i nan ṭanṭi i nan teimi te daihnak nan hmuh ahcun cucu Bawipa bia santlaihnak um lo. Theihter kan duh hna. Bawipa bia hi santlaihnak a nei lo tinak sala cu Bible hi santlaihnak a nei lo tinak sala cu Bawipa nih amah vialte nan theih ding cu tling khitkhet Bawipa nih a kan inter hnu ahcun Bawipa nih a zaangfahnak thawngin kan khua le kan ram te a dai ko la. Cucu nanmah thawng salo Bawipa zaangfahnak tling khitkhet in pastor hna hruaitu hna ṭhatlonak in mipi ṭhatlonak i kan inn cikcek hnu ah Bawipa nih tuahpiakmi si. Kanmah thawng nan te kho la lo. Cucaah cun kan kan i funtom dih i Chin miphun hna kan ṭangrual i kan hmeh kan tei hna nan ti si ahcun Bawipa nih zeidah tuah ṭhan lai? Tuak hmanh u, zeidah a tuah ṭhan lai? Cucaah cun Bawipa bia kan ngaih duh lo si tling khitkhet in nan ton ko lai maw? Nan ton ko lai maw? Cucaah cun nihin ah zeitluk dah kan chim pawl nan tuah cuahmah, nan tling cuahmah, nan tlinh cuahmah. Ngaihchiatnak nan chuah chin lengmang. Nan ton cuahmah. Kan chim cuahmah. Nan ton cuahmah. Hakha zong i ralring tuah. Zeidah na ton lai? Voikhat ah hriamnam ṭha tuk i a lak law tei hmanh u law zeidah nan ton ṭhan lai? Bawipa bia a um e, Bawipa bia um e. Zeidah nan ton ṭhan lai? Nan thei lo cu te. Bawipa bia ma nan ngaih lai? Ramtang i um meithal tlan bia ma nan ngaih lai? Kan na fim thiam hna bia dah nan ngaih lai? Ruat hmanh u. Tuah hmanh u, ahodah bawi la? Hodah bawi la? Kan khua le kan ram, ram chung ram leng ah ahodah kan bawi ter lai? Ahodah kan bawi se lai? Aho bian dah kan kal lai? Aho bia dah kan ngeih lai? Tuah hmanh u. Kan na fim thiam hna bia nan ngeih lai. Pastor hrawkhawl hna, pak pastor hna nih duh paoh kha sa in a ping a pialpi meithal an cawk hna, a phunphun an tuah. Hriamnam an ṭhawnter, thazaang an ṭhawnter hi bia man nan ngaih lai. Nan hruaitu bia man nan ngaih lai. Meithal i kahnak, i ṭhuatnak, i thahnak bia man nan ngaih lai. Bawipa bia dah nan ngaih lai. Ruat hmanh u, ruat hmanh u. Kha cucaah cun ṭih a nung tuk cu, ṭih a nung tuk. Kan khua le kan ram, ram chung ram leng ṭha tein ruat hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u mu, ṭha tein ruat u. Ka ke hna ralring tuah hna usih. Bawipa nih ralrin a kan peknak te pawl mu. Kha zoh hmanh u law ka zawn te hi rianrang in khoi a van tam pah cang na tein kan van kal thluahmah deuh ko rih la mu. Mah kha zawn te kha zei kan ti la mipi zong nih kan van theih dingmi cun Bawipa bia ka ngai la timi hna cu thil tampi kan ton lai caah khan Bawipa bia ngaih ruang i kan tonmi thil kha cu Bawipa Thiang Thlarau nih a kan bawmh lai i in khawhnak thalazang zong ṭhutdir khawhnak zong kha kan pek ko lai timi zong kha rak thei cio hna usih law timi kha makha pahnih atu ka van chimmi te khan rak i tlaih cio hna usih. Bawipa bia ruang tu ah hin chikkhat nun chung te kha cu intuar kha keimah zong mu intuar khawhnak te kha nei cio hna usih. Bawipa duhdawm hna thazaang zong in pe hna usih law i ṭhawnter hna usih timi zong kha rak thei cio hna usih. Hika zawn te hi tlawmpal ka van chim ta lai. Matthai thawngṭha ngan 12 a hme 34 35 chung te kha tlawmpal tein ka langhter la mu a rel te kha van rel lai i cute cu ka van langhter ta ko lai. Rul hna zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaa in biaṭha cu a chuah khawh lai tiah ti bak. Cun kan kaa nih cun ti lungchung i a khatmi kha pei a chim cu tiah ti. Miṭha nih cun thil ṭha an khonmi chung khan ti thil ṭha a chuah a chuah hna i ti miṭhalo nih cun ti thil ṭhalo aa khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna timi hi tuak hna usih law tlawmpal te rian dang kan i ruah hna lai. Miṭha bantuk in kaa in bia a chimmi a chimmi hna kan um caah te cucu van ruat ve ta law ka lawng i a chimmi hna te Bawipa nih a lungchung a rak chuang pe ai khon ni ṭhan pei kaan a chuah a kaan a chuak cu tiah kan ti a kan cawnpiak tikah hin kannih nih lenglei in bia kan chim tawn. Lenglei in kaa in bia kan chim tak tikah hin lenglei in kaa chimmi hna zong a cham a chim lomi hna zong theihter Bawipa bia kan duh ta hna. Cucu cu zawn te cun kan i khon i an i khon i ti cucu a rak chuakmi kha lungchung a rak chuakmi kha a chim e tiah ti tuak hmanh u law biaṭha nih hna Lai miphun Chin phun hna Khrihfabu pastor hruaitu hna hi zeitluk in dah kan van chimmi kan kaa nih cun a ṭhami lawngte a van chuah nain te nan theih dingmi cu lungchung i a khonmi kha a ṭhalomi pa nih miṭhalo pa nih cun a van chuah ti. Cucaah lungchung i a rak chuakmi pastor hna te evangelist mipi zeitluk in kan lungthin a ṭhat lo ning kan i khonmi a rak chuak a rak langmi kan chim cang hna lai. Lungthin kong hi kan i chim kan i cawnpiak tuk nain a lang cangmi hi chim cawnpiak ti lo. Hi kan thlen lengmang kan thlen lengmang a caan si lo ning kan kalpi. Cucaah cun zoh hmanh u, atu cu nan lungthin chung a ummi kha a rak chuak ciammam i nan kaa in a chuak lomi zong a chuakmi zong zoh hmanh u. Mithah lai nawnnak lawng te atu i ka rak chimmi kha rak chuak chuahmah cang kha. Tuak hmanh u, Timote cakuat pahnihnak ngan pathum chung kha nan chuak thluahmah cang. Ha nan chuak chuak thluahmah cang. Cucaah cun khuaruahhar Pathian a simi hi khuaruahhar hmelchunh tuartu Bawipa nang bang an um lo kan ti tawnmi khi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang khuaruahhar a tuahtu khuaruahhar hmelchunhnak a tuahtu si cu. Cucaah cun tlawmpal te vei ah ka innchungkhar Bawipa nih a kan tuahpiakmi hi khuaruahhar an si. Cucaah cun khuaruahhar a kan tuahpiak i midang cung zongah tuahpiak cuahmah ko hna. Bawipa nih a duhmi hna cung khan tuahpiak ve. Asinain kan cung i a tuahmi khuaruahhar bak an si. Cu zawn te cu tlawmpal tein tette van khan tak van duh ve mi cu Bawipa duhdawmi hna, Bawipa te i tlaih hna usih law Bawipa nih khuaruahhar hi a kan tuahpiakmi hi kan hmuhter cio ko seh. Bawipa nih an hmuhter hna lo zongah an hmuhter chin lengmang ko hna lai. Bawipa te tlaih hna usih, Bawipa hmai kawl ko hna usih. Bawipa duhnak ruang tu khan harnak hi tong deuh hna usih law cuti kan kal si cu kan herh kan baunak zong khan Bawipa nih thil a kan tuahpiakmi khuaruahhar kha pakhat hnu pakhat in khuaruahhar hmelchunh tuartu ting pawl kha kan ton thluahmah hna lai. Cucaah cu kan ton tikah a bia ngaih chinchin ding kha kan i timh ning cu. Cucaah cun midang a cheu cu khuaruahhar Bawipa nih tuahpiak hna le an kal ning te bak in Bawipa duh lo ning an kal ning an kal ṭhiamṭhiam. Cucaah cu bantuk cu si hlah u. Cucaah cun Bawipa nih a kan tuahpiakmi kan hmuh tikah hin Bawipa bia ngaih le Bawipa ngaih chin lengmang, Bawipa bia ngaih chin lengmang ding, Bawipa duhnak hngal ding kha i tim hna usih. Cucu tette van khan tak dum cung zoh hmanh u law innchung thilri a rawkmi kong pawl ah hin inn le lo kong hin zeihmanh thiammi ka nei lo, thiammi ka nei lo. Tuahnak, thlennak, remhnak zong a thiammi ka si lo tikah hi vei ah minung lei biachim chim cu lungre a thei tukmi ka si. Cu bantuk thil pakhat te rawk ahcun zeidah si a siamtu hna ahcun phaisai tampi dih lengmang ding kha a si. Cucaah cu kei cu zeihmanh remhmi thiammi a neimi thlen thiammi ka si lo tein eh Bawipa lungre theih ka duh lo eh, lungre theih ka duh lo. Cucaah cun ka ti i Bawipa te hi ka chimh lengmang. lungretheih ka duh lo. Caan zong remh ding tete hna van um selaw ka caan zong ka lak tuk la. Bible carelnak seh, nangmah i hawikomhnak seh, caan a ka lak tuk lai i tiah hin ka ti ka lungre thei. Cucaah cun Bawipa nangmah nih ka zaangfah ko tiah hin ka ti ka chimh lengmang ka chimh tawn. Ka chimh tikah cun voikhat aw kan na hnih ni si aw na hnih ni sin ka theih ko. Cucu zoh hmanh law kan i te zingka kan nu tho i a va kal i a zun zung i ti vialte hi kan ti vialte kha a chuak dih ko a chuak dih ko. Cu te a zun va zung i a zun va zung i makha ti a toih kho ti lo. Zungpu ti a petu te lawnglawng kha ti a pit a dang vialte chuak ko. Cucu um bal lomi bak um bal lo bak kha a hung um a hung um tikah cun kan nu nih khan ti a pe kho ti lo a zun a zun a toih kho ti lo. Cu tikah cun Bawipa va chimh kan nu nih khan Bawipa va chimh mah khan kei ka tho rih lo i a hung i a ka chimh a ka chimh i kum kho ve lo i ka pawng kal hna kha van chuah pah ve. Cu tikah cu ka tho i ka rak ra ka rak ra i a tho kan kal i anih kha pawng van kal i ti kha a toih zumput kan toih kan toih i mah ta khan kei zong kal ve kan toih mah cu cu kan toih i Bawipa ka chimh ka toih khawh khan ka chimh Bawipa na min Jesuh min in ṭha seh kal seh chuak seh ka ti i cucu ka thangṭhat. Jesus is the Lord. Jesus is the Lord. Jesus is the Lord, the Lord, the Lord ka ti i ti a pit bak ning kha a rak chuak ko cu hu a ti a hong kai thliahmah i a hong chuak i a van ti ko a van ti i ka van pheh i ti van pek chuak ko ka lawm tuk i Jesus is the Lord. Jesus is the Lord. Jesus is the Lord, the Lord, the Lord ka ti nan zun nan zun nan ek nan ek si cun Jesus is the Lord nan ti lai e tiah ka ti hna. Cucu khuaruahhar a kan tuah piak ṭhan. Tuak hmanh u law cu remnak cun phaisa tam tuk a dih ding si. Tam tuk a dih ding si i kan kal cang lai tiah kan ti cu. A remhtu hna sinah kan kal lai kan chimh hna lai i kan ti tikah cun cucu Jesuh min ka van chim tikah cun Jesuh min an theih tikah a pitmi zong kha ti a pitmi zong kha an rak chuak ṭhan ee. Khuaruahhar hmelchunh tuahtu Bawipa nang bang an um lo timi hi kan ton thluahmah ko hna lai. Cucaah cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna zong Bawipa nih pakhat hnu pakhat a caan a rem a tin a kan tuahpiak thluahmah lai caah hin Bawipa bia te ngai hna usih lungsau thinfual zong um hna usih. Bawipa nih atu a kan tuahpiak lo zongah Bawipa nih a caan a rem Bawipa nih a kan tuahpiak ko hna lai caah khan te cucu lungsau thinfual zong in hngah hna usih. Bawipa nih khuaruahhar a kan tuahpiak mi hi a kan hmuhter thluahmah ko lai timi kha van chim tak van duh. Cucu Bawipa nih a kan tuahpiak mi mu khuaruahhar an si. Cucu van chim ta lo khan ka van um kho lo i Bawipa duh a dawm vialte hna zong cucu i thei cio hna sila a kan tuahpiak mi nan um lai. A kan tuahpiak mi hna an tuahpiak mi hna kan um tik hin khuaruahhar Pathian khuaruahhar hmelchunhtu kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi a bia ngai ve ko hna si ngai chin lengmang hna si a duhnak hngal ding ah kal hna usih. Nihin ah Bawipa Jesuh nih a duh lomi kan siangpahrang duh lo vialte kan chim cuahmah hi kan chim cuahmah mi kan theih tikah hin khuaruahhar an tuahpiakmi nan rak um cio si ahcun cucu Bawipa nih a kan chimtermi a duh lomi thil a kan chimter tikah hin cucu rak hrial ve rak hrial ve. Bawipa nih a kan fialmi tu ah khan rak kal hna usih. Bawipa nih a kan chimter lengmang ko kha. Bawipa nih a kan fialmi tu ah ṭuan hna usih, ṭhu dir hna usih, nung hna usih timi kha rak thei hna usih. Kha cucu nihin ah hin hi kan pastor hna kong tete ka van nolh rih lai ca hin hi Bawipa nih a pekmi si ṭhan ca hin zei kan ti hnga? Hi te zong a ruah zia thiam law nan ngaih tikah hin ngaih zong hin a har ko lai. A ngaih zong nan duh lo kho men. Mah cucun pastor chungkhat zong nan um lai. A chung zong nan um kho men, a phunphun nan um kho men. Asinain pastor kong hi Bawipa nih chim lo in a kan umter kho lo. Zeiruang kan ti si cun hiti kan chim tikah hin hi kan chimnak thawngin ngaihchihnak te hi an neih sual ah ti hi Bawipa nih a duhmi si caah hin kan chim lengmang tu zong ngai hmanh u ngai hmanh u cucu Bawipa lei kan kir khawhnak ding tu ah khan lungthin nei hna usih. Kan ngaihchiat zongah Bawipa lei i kir khawhnak ding ngaihchiatnak cu i ngaihchih awk si lo. Kha caah khan zoh hmanh u, kan chimh hna lai, nan thei nan lungfah cun fak ko seh. Bawipa lei ai mer u, Bawipa lei ah kan sining kha an chimh hna timi kha a kan chimh timi kha rak thei u. Zoh hmanh u, 23 chung Matthai thawngṭha ngan 23 chung kha tlawmpal tlawmpal tein ka van lak lai, nan van theih khawhnak ning te kha ka van chim ta ko lai mu. Kha rak ngai hmanh u, rak ngai hmanh u. Ka hin a timi hna hi rak ngai u law nan van i theih ve nak ding ah mu. Kha Evangel pastor hna zong nih mu, evangelist hna zong nih rak thei chih u mu. Kha phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nan ca ngaihchia a va si dah! Mi depde hna, vancung pennak cu mi kha nan khar ket ha nan khar ket hna, asinain nanmah cu nan lut duh ṭung lo i luh a duhmi zong kha nan nan onh fawn ṭung hna lo, tiah a ti. Cute cu tlawmpal tein theihter kan duh hna. A lut kho lomi hna zong theihter kan duh hna. Pastor hna zong theihter kan duh hna cu hi zawn te hin ṭha tein ruat hmanh u. Pathian pennak chung hin luh nan duh lo cu, luh nan duh lo. Kan chim lengmang ko kha, luh nan duh lo i luh ai zuam hmanh kha nan kham hna, nan kham hna. Mitthli tlak tiang kha an ṭah tiang cu nan lehkhan hna i an dir i Bawipa nih a von zaangfah hna i mitthli tlaknak tiang khan an van khan khawh i Bawipa nih bia an chung a van chim cang tik a si ahcun nan cohlang ti hna lo, nan ṭaih cang hna, nan nam chih cang hna i vancung pennak chungah khan te an i hlawk kho lo, an chuak kho ti lo, an lut kho ti lo. Na theithiam maw? Mah cu tikah cun zoh hmanh, hihi bia hi a rak chuakmi cu nanmah le vial luh nan duh fawn lo, luh ai zuam hmanh kha nan khar ket hna ti bak cu. Cucu na theihthiam dingmi na pemh khawh lo caah cu kha cucaah cun pastor hna ralring ralring. Cun hi a lut kho lomi zong hi na pah chih bak kha, na pah chih bak kha. Bawipa na kan ṭhawn ter lai. Hi hi a pah chih ko lo ai hlok kho lomi hi an taw dawh i vum ti Pathian pennak chungah lut kho ding hmuh len zong angki tlek cuk mak i te rak hmuh zongah tlek thluahmah i angki tlek khi zong luh ding si ko Pathian pennak chungah. Cucu Pathian pennak cu chunglei a ummi ti si caah khan cucu na van theihthiam lo sual ah khan cucu chungah cun na um na um kho ti la lo cu. Cu lenglei i phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna cawnpiaknak chung khan na um kho bal la lo, na um kho bal la lo. Cucaah cun pennak chung a lutmi cu na lungthin ah khan Pathian pennak cu lungthin ah lungthin ruahnak sining ah um cang. Cucaah cun anmah bantuk khan na thu na dir kho ti la lo. Na thu na dir kho ti la lo. Kha caah khan anmah cawnpiaktu ah khan te a cheu cu Bawipa na hman hna lai i an celh hoi ti la lo. Cucaah cu atu kan tonmi na hrial hna lai i tiah Timote kha Paul nih ca kuatmi te hna kha bantuk tiang kha van i telmi cu Pathian pennak chung a ummi hna nih cun cucu kha bantuk an rak chuah te na hrial hna lai ti bak cang cu harnak phunphun tonnak cang cu kha cucaah cun nan van theihthiam khawhnak ding kha cucaah a timi hna cu a fah tuk rihmi cu lungthleng pakhat umter awkah ti rili kip kha nan tan i ram kip ah nan kal i lungthleng pakhat nan umter tikah cu pa cu nanmah helfa nan simi a let hnih ah nan center lamhruaitu mitcaw hna ti bak cu tuah hmanh kan Bawipa Jesuh Khrih bia bak kan chimh hna nan theih khawh lo caah khan te kan chimh hna ve. Pastor evangelist tiang zong mu hruaitu hna zoh hmanh nan theih khawh lo caah khan ka van i theihter ṭhan hna cu theihter hna law timi te khi ka si ko cu. Cucaah nan tuahmi hi zoh hmanh u, zoh hmanh u mu kha nanmah hilfa nan canter hna timi cu van tuak lo nihin ah raldohnak te lungthleng an umnak kha thawngṭha nan chim ee na ti kan piangthar ti mi thahnak pakhat he chan choi thluahmah ko cu tuah hmanh tuah hmanh nan piangthar termi hna nan chuahtermi hna khi hei tuah hmanh let hnih helfa nan. nan ser hna ti bak cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang tuak hmanh cucu nihin ah raldoh ralṭhatnak te hna nan chuahter mi ko hna. Ramchung ramleng he thawngṭha nektai nan tei nan chim nan rel nan au i an van i thleng kan ti i mitthli he an van i thleng i mithahnak lei ah tuah hmanh an i thleng kha. Cucun va theih cang. Cun tihang ṭapnak puṭinan te hna, hamhhuai te hna, an aithing te hna hmanh kha ti cheuhra ah cheukhat Pathian sinah nan pek tiah ti kha tuah hmanh u nan pek ti. Sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a si a timi dinnak le mi zaangfahnak le zumhṭakmi sinak hna cu ti zeihmanh ah nan rel ṭung lo ti bak cu. Hi hna hi ti hi hna hi pei nan tuah awk a si cu, a dang zong kha daithlet hlei lo in tiah a ti bak. Hi zawn te hi tuah hmanh u law lenglei cu tuah hmanh u mu, lenglei cun nan i zuam tuk i anthur te hna, hamhhuai te hna, aithing te hna nan pek a ti cu mu. Cun nain Bawipa nih a duhmi cu kan theihthiam khawh lomi cu zaangfahnak te zumh awk tlakmi sinak te hna kha zeihmanh ah nan rel lo ee tiah ti cu, dinnak te hna zei nan rel lo tiah ti cu. Cucu Lai miphun, Chin miphun nih kan kaltak riangmang i zong hmanh u, dinh hang ṭamhnak hamhhuai le aithing luklak le a langmi thawh le mur le sining lawngte kan zuan hnawh cu, kan zuan hnawh cu. Cucu a kal ning si lo cu. Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak ning si lo. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun ah kan nunning a si ṭung lo, si ṭung lo, nemmam si lo, a lettaling nan kal. Cucaah cun Bawipa duhning a si lo caah zoh hmanh u. Hika zawn te ka van langhter lai i kan dihter lai mu. Kha sirang an thuhmi thlan bantuk nan si ti. Lenglei cun aa dawh ko. Kha lenglei cun nan i dawh ko tinak cu ni la pastor pawl biakinn chung khi van zoh hna la a mak tuk ni nan hei dawh tuk hna ning cu ah thlan an ṭamhmi bantuk a tahchunh kha mu. Lenglei cun nan i dawh tuk ko ti khi cu, lenglei cun aa dawh ko, a chung cu ti mi sihmanhsehlaw a chung cu ti mithi ruh le a thumi le a thumi pei a khet ko cu ti si cu. Kha tuah hmanh u, a khet ko ti cu bantuk cu nan si a ti. Lenglei cun miṭha ko nan lo, nan chung cu lih le sualnak in a khet tiah ti cu. Tuak hmanh u law a mak tuk cang ti, a mak tuk cang. Nihin ah pastor Lai miphun, Chin miphun hna van tuak hmanh u, CCCB nan sining vialte van zoh hmanh u, biakinn chung nan hei a dawh tuk ning. Thlan te thlan ah milum mi nih an van ṭap ai dawh tuk khi mu, a chung a thumi a khat cu mu, lenglei cu ai dawh tuk cu bantuk nan si ti cu tuah hmanh u. Nan si bak ko lo maw? Kan si bak ti hmanh u, kan si bak cohlang hmanh u, nan si bak cu. Cucaah cun nan chung cu tin lenglei cu ai dawh tuk ko hi, miṭha ko nan lo hi, miṭha ko kan lo taktak. Chunglei cu a thumi khat ka lih le sualnak a khat tiah ti. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna kan sining Bawipa nih a chimtermi, ka rak langhtermi hi zoh hmanh u, kan sining te si ko ca hin i ngaihchih in Bawipa sinah kan kir hau. Cucaah cun CCCB kong kan chim tawn nan theih a tling cuahmah. Falam kong kan chim a tling cuahmah. Cucaah cun zeidah si lai ti cu Hakha i ralring tuah. Hakha i ralring tuah. Hakha i ralring tuah timi kha kan donghter. Bawipa nih theihnak hna zong in zaangfah cang hna selaw, lungfimnak, lungthin ruahnak zong hi in pe ve ko hna seh. Jesuh min in thluachuahnak in pek hna.